Lub hnub tawm plaws tim npoo ntuj, kuv nco koj txoj sia tshuav tu. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Nraug Hmoob Asia, zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv npaj tau ib zaj neej neeg yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg ntawm no hais tuaj ntawm ib tug tij laug nyob rau sab teb chaws Fab Kis, koj hais tias kom kuv ua kwv pab muab tham tso rau saum huab saum cua no ua koj ntiag tug. Yog li kuv ua kwv zoo siab thiab ua tsaug ntau uas koj ua tij tseem xa los rau kuv ua kwv tau tham pub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias, yug los nkim tiam vim tsis tau koj, thiaj ua nraug laus nyob laus nkoos los txog niaj hnub no. Koj hais tias neb txoj kev hlub pib thaum xyoo 2014, lub sij hawm noj peb caug thaum lub 1 hlis, nyob rau xiab 5 uas yog hnub xiab 5 ntawm peb Hmoob lub paj tsiab peb caug xyoo 2014. Koj hais tias koj tus hluas nkauj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj loj siab ntshua, dawb mos nyoos, zoo los ua nyab kawg nkaus. Tiam sis vim yog txoj hmoo tsis muaj es nyias thiaj mus ua nyias ib lub neej nyob rau ib ntxees ntuj, los yog hais tias sib ncaim lawm tseg txoj kev hlub tuav lub siab lub ntsws, nco cia rau hauv lub siab ua ib zaj npau suav zoo tam ntua li ib nthwv cua los yog koj nag tshauv nag tshia los ntub los ntxaum koj ib vuag dua xwb. Koj hais tias neb txoj kev sib hlub pib thaum xyoo 2014 los mus, neb sib tham sib ntsib nyob rau saum lub paj tsiab peb caug los yog nyob rau ntawm tshav pob, neb thiaj tau pib neb txoj kev hlub los txog rau xyoo 2017, uas yog neb muaj txoj kev hlub kev sib ntseeg siab, ob leeg tau tuav tes taug ib ncua kev los yog los ua ke tau ib nyuag ntu. Nyob rau ntawm koj tus hluas nkauj no mas koj mus tham nws thawj thawj zaug nyob rau pem tsev mas koj yeej nrog nws niam nws txiv tham, thiab nim no nws niam nws txiv los kuj pom zoo rau nws tham koj thiab koj tham nws. Vim nws txiv thiab koj txiv lawv mas yog neej yog tsav, sib paub zoo heev. Tiam sis koj tus hluas nkauj no no mas nws yog ib tug neeg siab kub siab ceev los yog ib tug neeg siab luv heev. Thaum neb sib tham mus tau ib ntus lawm, nws pib muaj nws lub siab ua rau koj paub hais tias nws yog ib tug neeg siab luv siab ceev. Nws lam tau lam hais lus, nws tsis tshua txawj yoog los yog tsis tshua txawj hais lus, tiam sis koj kuj tseem ua lub siab ntuj ntev tham nws. Vim rau qhov hais tias peb cov ntxhais Hmoob nyob rau lub sij hawm ntawd mas tsis muaj cov loj siab zoo nkauj zoo ua nyab lawm. Yog li ntawd koj thiaj tau muab koj lub siab coj mus khi rau nws, nws thiaj tau muab nws txoj kev hlub coj los tso rau koj. Neb thiaj ua nkauj ua nraug los tau li ntawm peb plaub lub xyoos. Tiam sis koj niam thiab koj txiv lawv paub hais tias thaum koj tham tau tus hluas nkauj no lawm ces lawv tsis tshua pom zoo rau koj tham. Qhov lawv tsis pom zoo vim hais tias nws yog ib tug neeg siab luv siab kub, coj ceev heev. Ces koj niam thiab koj txiv los mus rau koj tej nkauj tej muam lawv kuj tsis tshua pom zoo rau koj tham, tiam sis koj kuj tseem nias siab qhi tham los yog koj tseem dwb tham tus hluas nkauj no mus thiab. Tom qab uas neb sib tham tau ob lub xyoos ntawd, koj thiaj tau coj tus hluas nkauj no tuaj saib nej vaj nej tsev, ua rau koj tsev neeg los yog koj niam koj txiv lawv pom tus hluas nkauj no. Tiam sis tus hluas nkauj no nws yog ib tug neeg txaj txaj muag thiab dub muag. Yog nws nrog koj tham ces nws tsuas nrog koj tham xwb, thaum koj cov neeg nyob ntawd ces nws kuj ho tsis nrog koj cov neeg tham lawm. Vim rau qhov hais tias nws yog ib tug neeg txaj txaj muag, nws hais li ntawd rau kuv. Tiam sis kuv ntsia mas thiab kuv ntaus nqi mas zoo nkaus li nws tsis tshua nyiam kuv niam thiab kuv txiv nkawd heev, vim nkawd yog neeg laus lawm, nkawd muaj hnub nyoog lawm, twb yog rau 70 xyoo lawm, ces zoo li nws tsis tshua nyiam cov laus. Thaum ntawd kuv muaj ib tug tij laug pom nws tag, ces kuv tus tij laug thiaj hais rau kuv tias, me kwv, koj yuav tus no los yeej zoo kawg lawm, lawv yog ib caj ces neeg zoo thiab. Kuv los kuj pom zoo koj yuav tej tug ntxhais Hmoob loj loj siab siab li no coj los ua niam tsev, thiaj li yuav pab tau yus. Kuv kuj hais rau kuv tij laug hais tias, kuv los yeej xav li ntawd thiab tij laug, kuv yeej xav hais tias niam thiab txiv los laus lawm ces kuv tham tus no es kuv yuav tus no. Tiam sis kuv cov muam lawv kuj hais tias, peb tsis pom zoo koj tham thiab peb tsis pom zoo koj yuav tus ntxhais no, vim rau qhov hais tias nws tsuas nyiam koj xwb, nws twb tsis nyiam peb, twb tsis nyiam kuv niam thiab kuv txiv. Es koj twb yog tus kawg los yog tus tub ntxawg lawm, es koj tseem yuav ib tug nyab zoo li no los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob, es puas yuav hlub tau kuv niam thiab kuv txiv mas? Vim nws tsuas nyiam koj xwb, nws pom peb los nws twb tsis nrog peb hais lus, nws twb tsis nrog peb tham. Koj coj nws tuaj saib peb los yeej yog ib qho zoo. Koj nyob qhov twg ces nws nyob qhov ntawd, koj mus qhov twg ces nws caum koj ncuj nciav zoo li tej niag me nyuam yaus xwb. Es koj ua twb zoo xav, ua twb zoo saib, tham saib kom zoo zoo qhov tseeb mam li yuav. Vim peb tsis xav kom peb tau ib tug nyab los es tsis hlub nkauj hlub muam, tsis hlub yus tej kwv tej tij, tsis hlub niam hlub txiv los yog tsis fwm niam fwm txiv. Yog li ntawd kuv cov nkauj cov muam thiaj li pib txwv kuv lub sij hawm ntawd los mus. Tiam sis wb kuj tseem sib tham ua ntu zus los mus thiab. Ces txog kiag rau lub xyoo uas 2017 ntawd, ces wb txoj kev hlub zoo thiab loj hlob heev lawm, wb sib tseg tsis taus lawm. Niaj hnub nyob ua ke xwb. Nws ua ib lub hab uas yog hab zawv plaub hau, ces kuv yeej niaj hnub mus nrog nws nyob thiab. Thaum twg yog nws yuav mus tab laj, nws yuav mus zov hab no los nws niam yeej hais rau nws hais tias, yog koj yuav mus ces hu me tub tuaj thauj koj es neb mam li mus ua ke. Yog li kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv tham nws mus, txawm kuv cov muam lawv tsis pom zoo los cia kuv tham mus kom txog thaum kawg seb ho yuav xaus zoo li cas. Ces tom qab wb sib tham tau los li ntawm peb lub xyoos, ces poob kiag los rau xyoo thib plaub thiab thib tsib ntawd, ces nws niam nws txiv kuj txawm ua ntaub ua ntawv mus Mes Kas, vim nyob rau lub sij hawm ntawd no mas tus nom Mes Kas kuj tseem tso ntaub tso ntawv txais tos cov neeg nyob txawv teb chaws tuaj nyob rau sab teb chaws Mes Kas thiab sab teb chaws Fab Kis. Ces nws niam nws txiv kuj tau khiav ntaub khiav ntawv, kuj xam phaj tau mus nyob rau sab teb chaws Mes Kas lawm. Ces nws txoj kev hlub thiab nws lub siab thiaj hloov pauv mus, tsis los npuab kuv lub siab, tsis los nrog kuv nyob zoo li yav tag los lawm. Mas txhua txhua zaus uas nws hu xov tooj tuaj rau kuv, es yog kuv lub xov tooj tsis nyob ntawm kuv es kuv tawm mus rau nraum zoov mus hauj lwm lawm los yog nyob rau lwm qhov lawm no ces nws hu tuaj yog ntsib kiag kuv niam thiab kuv txiv, los yog kuv cov muam thiab kuv cov kwv tij txais kiag lub foos ntawd, hais kiag ob lo lus, yog tias tsis yog kuv no ces nws tua kiag lawm xwb. Nws yeej tsis nug hais tias kuv mus dab tsi lawm es kuv puas nyob lawm. Nws mloog kiag yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub suab xwb ces nws tua kiag lawm, thiab yog kuv tus nkauj tus muam lub suab xwb ces nws muab foos tua kiag dub nciab xwb. Yog li ntawd thiaj ua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv paub hais tias nws tsis nyiam lawv, nws tsuas nyiam kuv ib leeg xwb. Ces kuv niam kuj los laus lawm, kuv niam kuj tau hais rau kuv hais tias yog kuv yuav tus ntxhais no thiab kuv tham tus ntxhais no mus ces ntshe kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav tsis pom zoo kuv yuav nws, es lawv yuav tsis pom zoo rau wb txoj kev sib hlub thiab. Yog thaum kawg kuv ho yuav nws lawm no los ntshe kuv niam yuav tsis nrog kuv nyob, kuv txiv nkawd ntshe yuav mus nrog cov kwv yau thiab cov tij laug hlob nyob xwb. Es kuv yog tus tub kawg ntawm nkawd los yog tus tub ntxawg uas nkawd hlub tshaj plaws thiab nkawd cia siab tshaj plaws, es kom kuv ua twb zoo xav ua twb zoo xaiv rau kuv lub neej. Yog li thaum kuv pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub kua muag poob thiab nkawd lo lus thov txog kuv li no, kuv thiaj txiav txim ua ib siab hais tias kav liam, tham mus tsawg hnub, kav tsawg hnub los yuav tsawg hnub, kav tsawg xyoo los yuav tsawg xyoo. Tom qab no kuv cov muam lawv yeej tsis pub kuv tham li tiag tiag. Lawv yeej hais kiag rau kuv hais tias yog koj yuav tus hluas nkauj no los yog tus ntxhais no xwb ces hais ncaj rau koj hais tias peb cov ua muam yawm yij peb yuav tsis pab koj ib npij ib xus, txawm yog ib kis nyiaj liab xwb los peb yuav tsis pab koj es koj txhob tu siab na. Yog li thaum kuv tig rov qab los xaiv txog ntawm kuv lub neej thiab kuv tus hluas nkauj, ces kuv thiaj ua ib siab hais tias wb ua nkauj ua nraug nyob xwb, koj twb tsis nyiam kuv tsev neeg lawm, ces cia kuv ua ib siab muab koj tso mus. Thaum ntxov uas wb tsis tau sib yuav los pib ua ib lub neej, tsis tau muaj me tub me nyuam, tsis tau muaj chaw khuam tes khuam taw, los yog ua ib lub neej nyuaj siab ntxhov quav niab. Tiam sis lub ncauj xav li ntawd, tiam sis lub siab yeej tseg tsis tau. Wb lam hais tias wb tsis sib tham xwb, tab sis mas wb yeej sib ntsib dua yam kev yam ncua tas mus li. Thaum nws nco kuv los nws hu kuv hais tias koj tawm tuaj qhov no es kuv xav ntsib koj ib pliag, los kuv yeej tawm mus ntsib nws mus cuag nws. Ua rau wb txoj kev sib hlub wb sib nrug tsis taus sib tseg tsis tau lawm zuj zus tiag tiag. Txog thaum kawg nws thiaj hais ib lo lus rau kuv hais tias, yog koj yuav kuv no ces koj tos li 3 xyoos tom ntej no, es yog kuv niam kuv txiv tos tsis tau kuv mus rau Amelikas lawm no ces wb mam li sib yuav. Ho yog koj xav hais tias koj yuav yuav kuv rau niaj hnub niam no no los yeej tau kawg. Tiam sis koj yog ib tug neeg tsis muaj hauj lwm ua, laj kam dab tsi, lag luam los koj tsis muaj ua. Koj tseem nyob lub tsev nqeeb tsev av txom txom nyem xwb, ces ntshe kuv yuav tsis tau npaj lub neej nrog koj. Hais txog koj tus kheej koj lub cev nraug xwb xwb ces kuv yeej tsis muaj qhov yuav tib qhov xyeej koj li lawm. Tiam sis koj lub neej tseem txom nyem es koj yuav kuv mus, wb yuav khwv pes tsawg xyoo thiaj yuav muaj thiaj yuav caum tau koj tej phooj tej ywg, thiaj yuav zoo xws li luag. Yog koj yuav yuav kuv no mas koj yuav tsum mus khwv kom koj muaj tsheb iav dub, muaj tsheb iav tsaus nyob, muaj tsev koj, muaj rooj xaus fas zaum, muaj txaj xi pees los yog muaj txaj los xaus pws zoo zoo koj mam li tuaj yuav kuv. Txog thaum ntawd koj tuaj lawm kuv yeej tsis hais dab tsi, kuv yeej yuav koj xwb. Tsis tas li ntawd xwb, yog thaum wb sib yuav lawm, yog koj yog tus khwv tau nyiaj ntau dua kuv los yog koj txawj khwv nyiaj tshaj kuv no ces kuv mam li nyoo thiab yoog koj. Tiam sis yog kuv yog tus txawj khwv nyiaj dua koj no ces koj yuav tau nyoo thiab yoog kuv xwb, es mloog kuv hais. Thaum kuv hnov nws cov lus li no tag, ces ua rau kuv ib ce muag nthav. Kuv yeej tsis xav tau hais tias tus hluas nkauj uas kuv cia siab thiab ntseeg siab tshaj plaws yuav muaj lub siab thiab yuav xav tau tej lus no coj los hais tim ntsej tim muag rau kuv. Thaum ntawd kuv tu siab nrho, kuv thiaj ua ib siab rub zog kuv lub siab, hu kiag kuv txoj kev hlub, kuv lub zog lub sij hawm rov qab. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, tau kawg, yog 3 xyoos tom ntej no xwb ces kuv yeej ua tau kawg, es koj mam li saib mus. 3 xyoos tom ntej no kuv yeej yuav tsum ua kom tau li koj cov lus koj hais rau kuv. Tiam sis yog koj tos tsis tau kuv es koj dag kuv xwb no ces thov kom koj mus ua lub neej tom ntej es kom koj lub neej mus tsis kawg nawb. Yog li nws thiaj tau teb rau kuv tias, tau kawg, kuv yeej tos tau koj kawg os, 3 xyoos tom ntej no xwb kuv tos tau koj. Es yog hais tias kuv niam lawv ho tos tau kuv mus sab tid lawm no los kuv mam li ua ntaub ua ntawv los tos koj es wb ho mam li sib yuav. Kuv mam li coj koj mus nrog kuv nyob lawm sab tid xwb es wb lub neej thiaj tsis txom nyem. Kuv thiaj tau hais rau nws tias, ua li mas cia kuv mam li tos koj, kuv mam li tos koj txog hnub ntawd seb wb ho zoo li cas. Yog hais tias wb txoj hmoo muaj no los wb ho mus ua ke, yog wb txoj hmoo ho tsis muaj es nyias ho sib ncaim nyias lawm no los ho txhob sib tu siab nawb. Los nws yeej teb kuv zoo zoo hais tias, tsis ua cas, kuv yeej nkag siab koj kawg os. Wb sib tham los tau peb plaub lub xyoos no, kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb, koj los kuv yeej pom hais tias koj tham kuv ib leeg xwb, koj yeej tsis muaj hluas nkauj thiab. Tej zaum yog wb txoj hmoo lawm es txawm ntev thiab luv los yog ntxov thiab lig los yog wb khub txij nkawm lawm ces wb yeej yuav tau nyob ua ke. Es koj mus no ces rau siab khwv nawb, kuv tseem nyob tos koj. Txij hnub ntawd los kuv thiaj ua kiag ib siab tsis nco tsis tos nws txoj kev hlub mus ntxiv lawm. Kuv nkim lub sij hawm los rau nws tau li ntawm 3 lub xyoos 4 xyoos, kuv khuv xim kuv lub sij hawm yog qhov ntau tshaj plaws. Ntawm kuv txoj kev hlub uas kuv muab pub rau kuv tus hluas nkauj no ces kuv txaus siab hlo muab pub rau nws yam tsis khuv xim. Yam kuv khuv xim tshaj plaws ces yog lub sij hawm lub caij nyoog uas dhau mus es rub tsis tau rov qab los, hu tsis tau rov qab los lawm xwb. Txhua tsav txhua yam ntawm wb uas tau muaj dhau los ntawd, kuv muab khaws cia rau hauv nruab siab hais tias yog ib zaj dab neeg thiab ib zaj npau suav xwb. Tom qab wb sib nrug tau ib lub hlis uas wb tsis tau sib ntsib sib cuag, wb yeej tsis sib hu hauv xov tooj li lawm. Dhau ntawd lawm kuv tau mus ntsib nws ib zaug uas zaum kawg kuv thiaj tau hais rau nws hais tias, koj nyob zaum no kuv mus ntshe yuav ntev wb mam tau sib ntsib. Es nyob no ces saib xyuas koj tus kheej thiab ua koj lub neej kom zoo, tuav koj lub neej kom khov nawb. Nws thiaj nug kuv tias ua cas zaum no koj thiaj hais cov lus txawv txawv rau kuv. Kuv thiaj hais rau nws hais tias tso tsis tso los wb twb tso lawm, thiab txoj kev sib tso no yog qhov koj xav tau uas koj niaj hnub niaj hmo hais rau kuv. Ces hnub no kuv ua ib siab lawm, kaj ntug tag kis mus ces kuv yuav mus yuav poj niam nawb, es hais qhia rau koj paub. Yog li nws thiaj hais tias txhob dag dag, kuv yeej paub hais tias koj muaj kuv xwb, kuv twb tsis pom koj tham hluas nkauj qhov twg li. Kuv hais rau nws hais tias txoj kev hlub ntawm wb yav tag los kuv yeej khuv xim, lub caij lub nyoog lub sij hawm, txhua yam uas kuv tsim muaj rau koj kuv yeej khuv xim tag nrho. Tiam sis zoo tshaj plaws uas koj yog tus xub hais kom wb sib tso wb txhob sib tham mus ntxiv lawm. Es hnub no kuv hais qhia ncaj ncaj rau koj hais tias koj yog ib tug poj niam, koj yuav hais cuaj zaus 10 zaus rau kuv los kuv tsis xav li cas. Tiam sis kuv twb ib txwv hais rau koj lawm hais tias yog thaum twg kuv tau hais tias tso lawm ces tso lawm xwb. Zoo yam tus dej ntws uas ntws lawm ces tsis muaj hnub rov qab los. Kuv yog ib tug txiv neej yawg, yog kuv tau hais rau koj hais tias tso lawm ces tso xwb tiag tiag. Kuv mus lawm kuv yuav tsis tig kuv lub xub ntiag rov qab los rau koj. Es nyob no ces saib xyuas koj tus kheej thiab ua koj lub neej kom zoo. Es txhob nco txog kuv, txhob xav txog kuv, txoj kev hlub yav tag dhau los ces muab tso pov tseg txij hnub no mus nawb. Thaum kuv hais kiag li no rau nws ces nws kua muag teev yees. Nws tua nkaus kuv tes hais tias, yav tag los kuv tsuas lam hais rau koj lam sim koj siab seb koj puas hlub kuv xwb. Es zaum no koj txawm yuav ua tiag tiag li los? Kuv hais tias kuv ua tiag tiag lawm. Lub sij hawm kuv tos koj los tau peb lub xyoos no, kuv taij koj thaum twg los koj tsis kam yuav kuv. Koj hais tias koj yuav tos seb koj niam koj txiv puas tos tau koj mus rau sab tim ub xwb. Ces kuv hais rau koj hais tias lub sij hawm kuv tos koj ces kuv tsuas tos koj tau li peb lub xyoos dhau los no lawm xwb. Es txij no tod ces kuv yuav tsis tos koj lawm. Dhau ib ruam ntawm lub xub ntiag no mus muaj tus zoo ces kuv yuav yuav, muaj tus haum siab ces kuv yuav coj los ua kuv poj kuv sev. Es hais qhia rau koj paub, kaj ntug tag kis mus txawm wb yuav zoo li cas los koj txhob hais kuv, kuv txhob hais koj lawm. Koj txhob ua teeb meem rau kuv, kuv txhob ua teeb meem rau koj. Vim rau qhov wb ob leeg yeej txaus siab lawm. Koj yog tus xub hais rau kuv ua ntej thiab koj yog tus qhib kev rau kuv ua ntej, ces cia wb xaus txij li no xwb mog. Kuv hais tag li ntawd rau nws ces kuv sawv kev los lawm. Ces nws quaj quaj, ces kuv hais rau nws hais tias kom nws txhob quaj, es kuv mus yog hais tias txoj hmoo muaj es wb yeej yog txij yog nkawm li nws hais ntawd no ces wb yeej yuav sib tau. Txawm yuav yog tsawg xyoo los wb yeej sib tau thiab wb yeej tseem sib tau tau kawg. Yog li kuv thiaj tau ncaim nws los mus lawm, kuv thiaj tau los mus ua kuv lub neej hluas uas yog nyob ib leeg ua hluas nraug los txog niaj hnub no. Txij thaum wb sib ncaim ntawd los tau li tsib lub xyoos tom qab no uas nws tseem tos kuv tau tsib lub xyoos, kuv mam li hnov xov hais tias nws muaj ib tug kab mob uas yog kab mob siab, los yog lawv hais tias muaj qog noj ntshav, yog siab tawv. Nws tau mob tus kab mob no phem phem ces nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Kuv thiaj li txiav txim siab los ua lub neej nyob ib leeg rau sab teb chaws Fab Kis ntawm no los txog niaj hnub no. Es kuv thiaj li txiav txim siab hais tias muab tham coj los tso rau saum huab saum cua no ua ib zaj dab neeg khaws tseg rau peb sawv daws tau mloog lawm xwb. Yog li ntawd tus tij laug, koj zaj neej neeg los xaus txij li no, es kuv hais rau koj hais tias txoj kev hlub ces tsuas zoo li ib nthwv cua uas tshuab ib vuag ntawm yus xub ntiag dhau mus xwb. Es kav tsij nrhiav koj lub neej pib koj lub neej mus mog. Tsis hais koj tsis hais kuv, txoj kev hlub ces nyias yeej muaj nyias ib tug tseem khuv khuv xim nyob rau hauv lub siab tsis muaj hnub ploj. Zoo yam li tus pos chob rau hauv lub plawv nyob rau hauv nruab nrog ua ib lub rwj aws ncus uas tsis muaj hnub yuav kho zoo, los yog nyob hauv lub ntiaj teb no tsis muaj tshuaj kho zoo lawm. Es thov kom koj tus ua tij mus nrhiav tau tus poj kom zoo, tus sev kom ruaj, coj los tab cuab tab yig mog. Es zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nawb.